Бжьэц Фатимэ шэн гъэӏылъыгъэ зиӏэу, ӏушъабэу, ӏэпэӏасэу адыгэ бзылъфыгъ. Фатимэ къуаджэу Еджэркъуае щэпсэу, пшъэшъэжъыитӏурэ зы кӏалэрэ иӏ. Кощхьаблэ иятӏонэрэ гурыт еджапӏэ илъэс пчъагъэ хъугъэу адыгэбзэ языкымрэ литературэмкӏэ кӏэлэегъаджэу щэлажьэ. Урысые зэнэкъокъоу ныдэлъфыбзэмкӏэ ыкӏи литературэмкӏэ кӏэлэегъэджэ анахь дэгъу зыфиӏорэм иреспубликанскэ чэзыу Адыгеим щырекӏокӏырэм ар хэлажьэ. Илъэс дахэкӏае шӏагъэ сэ мы еджапӏэм сызӏутыр. Сызӏутым щегъэжьагъэу адыгабзэмкӏэ сыкӏэлэегъадж, есэгъаджэх сабыйхэр. Апэ сыкъызӏохьакӏэм нахь класс нахьыжъхэр ары сызхэтыгъэхэр, арау илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, илъэсиплӏкӏэрэ къэпӏонэу зыхъукӏэ тэрэзэу, апэрэ классым адыгабзэр щезгъажьи къыдэсщэягъэхэу, джыдэдэм ятфэнэрэ хъугъэхэу есэгъаджэх. А цӏыкӏухэм зэ узахахьэкӏэ адыгабзэм иӏэшӏугъэ зэрябгъэшӏэщтыр джай нахьрэ мурад уимыӏэу окӏо, джар шӏу зэрябгъэлъэгъущтыр ары. Нэмыкӏ шъыпкъ къэпӏонэу хъумэ, инхэм ӏоф адэпшӏэщтымрэ цӏыкӏухэм ӏоф адэпшӏэщтымрэ. Джа цӏыкӏухэм ӏоф адэтшӏэн зезгъэжьагъэм щегъэжьагъэу сэр-сэрэу гу зылъыстэжьэу, нахьыбэу, нахь сабыибэ згъэгущыӏэнэу сыфаеу джай фэдэ гухэлъ, джай фэдэ мурад зэрсиӏэр сэр-сэрэу гу зылъыстэжьы сыхъугъ. Джы джа сабый цӏыкӏухэм яшӏуагъэкӏэрэ сэр-сэрэу джыри зэ къыкӏэзгъэтхъыжьынэу сыфай, кӏэлэегъэджэ сэнэхьатым икӏэрыкӏэу сызпищэжьыгъ. Джары джы мы зэнэкъокъоу къэкӏуагъэм мыгъэ сыхэлэжьэнэу зэрэхъугъэр, кӏо приказэу къэкӏуагъэм тырагъаджи, Эммэ Хамзетовнам къысиӏуагъ, Фатимэ ухэлэжьагъэмэ дэгъугъэба зеӏом, сэри сыгукӏэрэ сыгу къигущыӏыкӏыгъэм фэдэу сыфэе дэдэу дэгъу сӏошъи дезгъашти сыхэлэжьагъ. Кӏо сыхэлэжьагъ сӏомэ едгъэжьагъэу макӏо нахь, джыри тыухыгъэп мы зэнэкъокъур. Апэрэ турыр рекӏокӏыгъ, ар очный этап зыфатӏорэр ары, мастер-классымрэ открытый урок, урок зэӏухыгъэмрэ. Джары тызхэлэжьагъэхэр. Джыдэдэм кӏо кӏэухыу фэхъугъэмкӏэ джа очнэ этапым финалым сихьагъ. Финалым ихьагъэхэм сахэт. Джы кӏо тапэ илъ джыри видеороликхэр тшӏынхэу. Зыр классный час, адрэ методическая мастерская зыфиӏорэр ары. Ахэми кӏо зэрэтлъэкӏэу къыздэӏэпыӏэх сиӏофшӏэгъухэри, пшъэшъэжъые нахь ныбжьыкӏэу ӏутхэри, техникэмкӏи сыдкӏи ахэми ахэсымышӏыкӏэу щытэп, арау ахэм нахь яфантазие нахь ин, ягупшысэ гулъытэхэр нахь чанышъы, ахэми къысаӏорэгохэми салъэплъэ, кӏо сэри джа къызэрэсӏуагъэу адыгабзэр сыдигъокӏи сикӏас, сыдигъокӏи сицӏыкӏугъо щегъэжьагъэу адыгабзэм иӏэшӏугъэ зыхэсшӏагъэу щыт къэпӏонэу хъумэ, сыда пӏомэ еджапӏэм сызщеджагъэ школым къызщебгъажьэкӏэ, ащ тезгъэджагъэ кӏэлэегъаджэм щегъэжьагъэу, педучилищем тыщезгъэджагъэ Тамара Шабановна пӏон, Светлана Аскербиевна пӏон, ахэм анэсыжьэу университетым тезгъэджагъэхэри къыхиубытэжьэу, лъэш дэдэу джа бзэм ежьхэм шӏулъэгъуныгъэу афыряӏэр тэ къыткӏоцӏалъхьэзэ джащтэу тыкъагъэхъугъ ыкӏи сэ нэмыкӏэу зыслъэгъужьырэп, адыгабзэм сырымылажьэмэ нэмыкӏэу зыслъэгъужьырэп. Нэмыкӏ ӏоф гохи дэсэшӏэ сэ, джа дасшӏэхэрэми джа бзэмрэ хабзэмрэ япхыпагъэу щытэу сэлъытэ сэ. Джа зэкъопчынхи зи плъэкӏыщтхэп ахэр. Арышъы, бзэм ишӏогъэшхо къысэкӏы, сэркӏэ ӏэрыфэгъу дэд, хэт сыдэгущыӏащтми, сыд къэсӏотэщтми, сиурокхэр арми, цӏыфхэм сахэтыщтми, сэ шӏу дэдэ сэлъэгъу, сикӏас, сикӏасэу сырэлажьэ. Сыд фэдэрэ зэнэкъокъу къиныгъо хэлъ, хэти нахь дэгъоу зыкъызэригъэлъэгъощтым пылъ. Зэнэкъокъум къинэу хэлъын ылъэкӏыщтыр узэнэкъокъурэ цӏыфхэм япрофессионализм, яӏэшӏагъ. Но къэкӏуагъэхэр зэкӏэ машаллахьэу зэтегъэпсыхьагъэхэу, кӏэлэегъэджэ дэгъу закӏэхэу къыхашыпыкӏхи къагъэкӏуагъэх зэкӏэри. Кӏо, тэри ма зэнэкъокъу зэтэшӏым ди адэ районым зыгорэщтэу укъызахэщкӏэ ары республикэм узыкӏорэр арыба, адэхи джащ фэдэ къабзэу адрэ районым къарыкӏыгъэхэри джащ фэдэу къытхэфэнэу хъугъэх. Зэкӏэри гъэшӏэгъон дэдагъэх. Кӏэлэегъаджэ пэпчъэу цӏэ къызепӏокӏэрэ шъхьэ гопхынэу, акъыл горэ гопхынэу, нэбгырэ пэпчъ мастер-классэу къагъэлъэгъуагъэм изакъоми тшӏогъэшӏэгъонэу тядэӏузэ, тяплъызэрэ рекӏокӏыгъ. Тхьауегъэпсэуи ясӏо сшӏоигъу а конкурсыр зэхэзыщагъэу тиреспубликэкӏэ джыдэдэм кӏо зезыщэрэ джа конкурсхэр Жанна Казбековна. Жанна Казбековнам ӏоф дэтшӏагъ, заулэ горэм тишкол ӏоф щишӏагъ. Ари тэщта къызэрыпӏощтыр, ригъажьэрэ ӏофыр зэригъэцакӏэрэр тэшӏэ. Вот джай изэхэщэгъу, мы зэнэкъокъум изэхэщэгъукӏэрэ бэлыхьэ дэдэу пылъыгъ, пылъ ыкӏи джыдэдэми. Джары ямышӏыкӏэу къытфагъэпсыгъ зэкӏэри, открытием артистэу тиӏэхэр къыращэлӏагъ, дахэу тыкъытыращагъ, тыкъагъэлъэгъуагъ, тшъхьэ инэу тагъэлъэгъужьыгъ. Тхьашъуегъэпсэу ясӏон сыгу хэлъ ахэм. Мы адыгэ бзылъфыгъэм сэнаущыгъэ зэфэшъхьафхэр хэлъ. Ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу дэн-бзэным фэщагъэу щытыгъ. Щыӏэныгъэм а сэнэхьатыр тегъэпсыхьагъэу дэхэ дэдэу щыпхырещы. Сызэрэдэрэмрэ бзэмрэ зэпхыпагъэу щыт, сыда пӏомэ кӏо сикӏасэх адыгэ шъуашэхэри здынэу, джэнэ кӏэракӏэхэри сэдэ, арау адыгэ шъуашэхэр зды зыхъукӏэрэ сыгукӏэ сшъхьакӏэ зыдэсӏыгъэу, тхыпхъэ пэпчъэу, итӏанэ дышъэпсэу къезгъэкӏокӏырэ пэпчъэу джахэр тездэу згъэфедэхэ зыхъукӏэрэ адыгабзэкӏэ сэгупшысэ, тэщта къызэрыпӏощтыр, ащтми сэ сызэрыгупшысэрэр адыгабз, арау кӏо къэсӏонэу сызфаер джай зэрепхыгъэ дэдэр ары. Мыр мощтэу сэшӏымэ згъэфедэрэ горэм, тхыпхъэм гущыӏэм паекӏэрэ сеплъымэ, сыд фэдэ мэхьан шӏуа мыщ ратыгъагъэр зэгорэм мы къэзгупшысыгъэхэм мы тхыпхъэм. Тхыпхъэхэм вообще хъишъэ бэдэдэ апылъэу щыт, арау джахэм уарегъэгупшысэ. Итӏанэ чыӏунэ шӏыкӏэ горэхэр адыгэмэ яӏагъэу джыдэдэмэ аӏэкӏэзыжьыгъ, арау чыӏунэ шӏыкӏэ горэхэр щыӏагъэх. Афэдэхэри сӏэ къихьагъэу щыт, кӏо бэшӏагъэ зысшӏэрэр сэ ар, арау джари згъэфедэ зыхъукӏэрэ сегупшысэ. Чэщдэсхэр яӏэу пшъэшъэжъыехэм сыдым пае чэщым кӏыдэсыщтыгъэхэ, чэщдэс яӏэу кӏызэхэсыщтыгъэхэ. Мэфэ реным ахэм ӏоф мыухыжь яӏэу, унэгъо ӏофхэр яӏэщтыгъэх, зыгорэми кӏонхи фитыгъэхэп. Джа зыщызэхахьэу гурышӏугъо яӏагъэр чэщдэсэу зыщызэӏукӏэщтыгъэхэр ары пшъэшъэжъыехэр. Джахэм сягупшысэ. Джа чэщныкъо гущэм щысхэу тхьамыкӏэ цӏыкӏухэр гугъу ехьыгъэхэми, нэмыкӏыгъэхэми орэд горэхэр къыкӏэкӏаӏукӏызэрэ, джа фэдэу шъагъэ цӏыкӏухэр ашӏымэ, чыӏунэхэр агъэтэрэзыжьзэрэ, джай фэдэу рекӏокӏыщтыгъэ ячэщдэсхэр. Итӏанэ сызэгупшысэрэ тэ джыдэдэм ӏэрыфэгъу къытфэхъугъэу машинкэхэр бэдэдэу тэгъэфедэ, аба? Ахэм зэкӏэм тиӏофхэр псынкӏэ къашӏы, кӏо сызэрыдэрэм елъытыгъэкӏэ къэсӏонэу хъумэ. Анахьыпэм мастэрэ ӏудэнэрэ къодыекӏэрэ хьакустэлыр игъусэу аӏыгъэу зы чэщ зы мафэкӏэ пшъэшъэжъыеу зишъхьаныгъупчъэ хъулъфыгъэ къыӏухьи къелъэӏугъэм, сыфай шъуашэ сфэбдынэу ыӏуи къэкӏуагъэм шъхьаныгъупчъэмкӏэ еплъынышъы, нэрышэ-гурышэкӏэ шапхъэхэр трихыны, фэшӏу къабзэу зы чэщ зы мафэкӏэ шъуашэ фидын ылъэкӏыщтыгъэ. Ар сыдым сыд зымыосагъэр, афэдэр пытэу бдын, мытӏэпӏыжьэу, ар фэшӏу къабзэу хъулъфыгъэу къыӏухьагъэм тебгъэфэнышъы фэшӏоу бдыныр уӏэпэӏэсэн дэдэн фэягъэ. Тэ джыдэдэм амалэу тиӏэхэр нахьыб, итӏани кӏо джа фэдэхэм сарагъэгупшысэ, джа хъишъэм сызэкӏэкӏожьышъы джа фэдизым сягупшысэ. Итӏанэ сыгу къэкӏы седжэнэу, джа фэдэ горэхэр зды зыхъукӏэ сяджэ икӏэрыкӏэу, пшысэхэми сяджэжьы, нарт эпосым седжэжьы, Дэнэкокӏ икъэбар сикӏасэшъы, зыщэ-зыплӏэ седжэжьын слъэкӏыщт, сыгу къэкӏыгъэмэ, джай фэд. Арышъы, зэгосчын слъэкӏыщтхэп, сиадыгабзэрэ бзэмрэ зэгъусэ дэдэх. Итӏур шъхьаф-шъхьафэу псэунхэ ылъэкӏыщтэп. Джай фэдэ къабзэу литературэри джай игъусэжь. Джа сызэрэдэрэ шӏыкӏэм укъытегущыӏэнэу хъумэ, джыри зы чӏыпӏэ горэм шъунаӏэ тешъозгъэдзэнэу сыфай. Сызэригъэрэзэрэ шӏыкӏэр сызэрадэрэм, цӏыфэу сызфэдагъэм тхьауегъэпсэу ыӏоу джар згъэрэзагъэу зысшӏэкӏэрэ сэ сыгу джа сызфэдагъэм ыгу зэрихьыгъэм нахьи нахьыбэу сэ сыгу шъэкӏэрэ хэхъо. Джары нахьыбэу сызыӏыгъыр, нахь сикӏасэ сызышӏырэ. Вдохновение урысыбзэкӏэ къэпӏонэу хъумэ, вдохновение къысэзытырэ джары. Фатимэ уемызэщэу уедэӏун плъэкӏыщт. Ежьым къызэрэтфиӏуатэрэмкӏэ, иныдэлъфыбзэ ищыӏэныгъэ зыч-зыпчэгъоу епхыгъэу щыт. Джащ фэдэу илъэс заулэ хъугъэу къызэрэщэрэ ныбжьыкӏэхэр адыгабзэкӏэ зэгуитхэхэу ригъэжьагъ. Сыдигъокӏи сицӏыкӏугъо щегъэжьагъэу ЗАГС-м зыгорэ къэзэрэщэгъитӏу горэ кӏуагъэу, тадэкӏуагъэу зыхъукӏэрэ, джа бзылъфыгъэу къэгущыӏэрэм лъэш дэдэу сынаӏэ тесыдзэу щытыгъ. ӏай дэдэу сикӏасэщтыгъэ, лъэш дэдэу сикӏасэщтыгъэ, сылъыплъэнэуи, зыфэзгъэдэнэуи сыфаещтыгъэ. Итӏанэ илъэсхэр тешӏагъэх, ины тыхъугъ, зыгорэм иӏуакӏэу сщыгъупшэжьыгъ, зэгорэм сяхъуапсэщтыгъэми, нэмыкӏыгъэми, арау, ну, зыгорэм иӏуакӏэу шъхьакӏуцӏым где-то зыгорэм джау зы лъэуж горэ къыфегъанэн фай всё-таки уицӏыкӏугъом узэгупшысэхэрэм. Зэгорэм илъэс заулэ тешӏагъэу узэкӏэӏэбэжьмэ, илъэс заулэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, Джарымэхэм зы Биболэтрэ Фаризэрэ заведение горэ къызэӏуахыгъагъ, дом торжеств, зал торжеств. Фаризэ къысаджэшъи, Фатима, уфаеба, мы фэдэу зэгоузгъэтхэнэу сыфай, адыгабзэкӏэ къыкӏэлъэӏух, выездной регистрацие озгъэшӏынэу сыфай ыӏуи, тхьаегъэпсэу а бзылъфыгъэ цӏыкӏум. Фаризэ джащтэу къысаджи сыкӏуи, сыбыбатэзэ сыкӏогъагъ. Неужели зэгом сицӏыкӏугъом, сицӏыкӏушъхьэ сызэгупшысагъэу, сызэхъопсэгъагъэ сэнэхьатым зыгорэщтэу сыфэщэгъэн лъэкӏыщта мис сӏуи сыкӏуагъ. Етӏанэ джащ ыуж къыщыкӏэдзагъэу джэгу зиӏэхэр къыскӏэлъэӏухэу, зылъэгъугъэ горэхэр къысаджэхэу джай фэдэу хъугъэ. Етӏанэ джай нахьыбэкӏэрэ, нахьыбэ ибэжьэу джай нахь сыгу ризгъэхьыжьрэ, опять же, игугъу къэсшӏынэу сыфай, адыгабзэр ары. Сэ сыгукӏэрэ сыпатриотэу сыщыт, силъэпкъ шӏу сэлъэгъу, сыбзэ шӏу сэлъэгъу, къызесэгъажьэми къэсӏогъагъ, арба. Джар шӏу зэрэслъэгъурэм къыхэкӏкӏэрэ зэкӏэм зэхязгъэхынэу сыфай, сиадыгабзэ идэхагъэ зэкӏэри къырыгущыӏэнэу сыфай, дахэу рыгущыӏэнхэу сыфай. Сыфай джар зэхахынэу цӏыфхэм амалэу тиадыгабзэ иӏэр зэкӏэ. Къаӏэкӏэрэхьэба, дэгъуба рыгущыӏэхэмэ, дэгъуба уижабзэ дахэу, дэгъоу, чанэу бгъэфедэшъумэ. Арышъ, джащи зы тэмэшхо къызгозгъакӏэрэмэ ащыщ джа сэнэхьатри, ар лъэшэу игъоу сэлъытэ къызщежьагъэмкӏэрэ. А ипэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ афэдэхэ тиӏагъэп. ЗАГС-м кӏохэти, урысыбзэкӏэрэ къызэдэгущыӏэхэти, къызэгуатхэхэти къычӏэкӏыжьщтыгъэх. Ар ау джы джа мы фэдэу хъугъэ, и джа ишӏогъэшхоу сэ слъытэрэр бзэм нахь зыкъыфагъазэ цӏыфхэм. Фаех зэхахынэу джа дахэу къызэрыпӏори, хэтых ащ, хабзэри хэтэу къэсэӏо, хъохъухэри къэсэӏо. Ежь нысэ кӏалэу къызэрэщэхэрэми яшӏуагъэ къызэрякӏын гор, къызщякӏын горэ анаӏэ зытырадзэн лъэкӏын чӏыпӏэхэри кӏэкӏэу зы гущыӏэухыгъэкӏэ, зы фразэкӏэрэ ясэӏо. Арышъы, сэ къызэрысшӏошӏырэмкӏэ, ишӏогъэшхо къэкӏо. Унэгъуакӏэу ежьэрэм афэдэ гъогумаф зыфэпӏощт фэдэ напутствиехэр епӏонкӏэрэ ишӏуагъэ къэкӏоу сэлъытэ. Ыпэкӏэ Фатимэ гухэлъыбэхэр иӏэх, пшъэрылъхэр зыфешӏыжьых. Ыгу етыгъэу зыфежьэрэ ӏофыр егъэцакӏэ ыкӏи лъэшэу ащ гухахъо хегъуатэ.